Valérie Sapine et j'aimerais tout de suite que tu me décrives le son de ce tout nouvel album. Les gens disent que c'est beaucoup plus pop. Pourtant, il y a des chansons très planantes en même temps. Il y a encore un fond de folk très sensible, très émotif entre les chansons pop. Traveling Love, ça nous parle de quoi? Est-ce qu'il y a un thème central sur l'album? Traveling Love, je pense que c'était plus pour dire que c'est en mouvement, on est constamment en mouvement. Même l'amour est quelque chose qu'on peut... on peut pas le prendre, on peut pas le posséder. Et c'est ce qui est beau en même temps. C'est probablement la chose qu'on peut le moins posséder de toutes. Pour cet album-là, Ilie Sapie, il y a évidemment l'anglais côtoie l'inuktitut, ouais, qui est ta langue maternelle aussi. Est-ce que tu dédies une chanson, Salut? Salut, c'est mon village. C'est mon appartenance à le territoire dont j'ai grandi, qui est immense. Territoire de toundra avec un horizon incroyable. Salut, c'est vraiment une appartenance ancestrale qui est très présente et ça me rend très mélancolique à chaque printemps parce que j'ai... C'est comme si le vent m'appelle et j'ai... Alors, c'était un moment où j'étais un peu fatiguée, un peu triste, je sais pas pourquoi. Puis ça m'a vraiment apaisée, juste faire ces mélodies et c'est sorti comme ça. Une chanson d'amour à mon village. Ilie Sapie, cette chanson-là, pour Leonard Cohen, pourquoi t'as décidé de l'écrire et qu'est-ce qu'il représente pour toi, Leonard Cohen? J'aurais jamais pensé que je devrais écrire quelque chose pour Leonard. C'est tellement privé, je l'écoute très souvent chez nous, au lieu d'avoir un souper tête à tête avec quelqu'un, mais moi, j'ouvre une petite bouteille de vin, j'écoute Leonard, puis j'ai l'impression qu'il m'accompagne vraiment. J'embarque totalement aussi dans sa façon de voir. J'ai regardé ses entrevues et ça me parle et m'inspire totalement, entièrement. Pas juste sa poésie, sa façon d'être, sa façon de parler, sa façon de... Le silence entre ses lignes, pour moi, ça... Wow, ça me touche tellement. It's all your fault.